pan gomisiynodd Edward y Cyntaf, yr archbensair Master James of St George, i gynllunio'r castell yma yng Nghaernarfon, nid rhesymau ymarferol oedd ei unig gymhelliad. Roedd o hefyd yn gwneud gosodiad. Achos mi gododd o castell Caernarfon ar gefn ei fuddugoliaeth lethol a thyngedfennol dros y Cymru. Roedd ei adeiladu yn rhan o broses ehangach, sef darostyngiad llwyr tywysogaeth Gymreig Llywelyn, diddymiad annibyniaeth y Cymru, ac atgoffa ei ddeiliaid newydd eu bod nhw bellach yn rhan o ymerodraeth Lloegr, unwaith ac am byth. Mewn geiriau eraill, i rwbio'n trwyna ni yn y gollad. Pob ha, mae Caernarfon yn berwi o dwristiaid, yno yn ei miloedd i edrych ar bensaernïaeth ysblenydd y castell a'i safle trawiadol ar lannau'r fennau. Tra bod meysydd parcio'r cestyll Cymreig, llefydd fel Dol Badarn, Dolwydd Elan a Dol Forwyn yn aml iawn yn wag, hyd yn oed yng nghanol ha. Mae o fel pe bai hanes y cestyll Cymreig wedi syrthio oddi ar y radar twristaidd yn llwyr. Ond i hynny fawr o syndod a deud y gwir, achos ar wahân i'r ffaith eu bod nhw falla yn enghreifftiau llai trawiadol o ran pensaernïaeth, mae hanes wastad yn cael ei sgwennu efo ysgrifbyn y gorchfygwr yn dydi. Ond anghofiwch am gestyll am y tro. Dwi eisiau tynnu'ch sylw chi at ganolfannau cynhenid eraill sydd hyd yn oed yn fwy anelwig a mwy cuddiedig na'r cestyll Cymreig. Sefydliadau oedd yn chwarae rhan ganolog yn Llywodraeth a Chymdeithas Cymru yn y canol oesoedd. Cyfeirio ydw i at y llysoedd.